Nizera ko hazovamo ikintu kandi gitegerezwa kuvamo. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, nagomba gushima umuhanuzi yahanuriye umufasha wanje, amuhanura agasekebuye, ayimuhanuriye na jewe bayimuhanuriye. Ikiwanje ni ikiwe, n'ikiwe nanje ni ikiwanje. None rero icyo uwo mukuru nyene yaravuze, atwanura yo muri koperative, ahubwo bahora babwira yuko ikoperative ari iy'abasuma, ari iy'abagomba ku ati turamenya amakoperative nk'aya ko ari abantu b'abasuma, atahubwo si iy'abasuma, atahubwo umuntu wese yari apanze aba arabarikiriza ngo baragaparasera azokagure yumva ayo rero urumva gace naho navuze na 10 ndi muri bo. Hanyuma y'ibyo, urumva mu gatondo umukenyezi wanje akayampanura ati: "Nabonye baguhaye imifuko ibiri." Pasiteri wo mwitenga umuntu twari twagiye kuramuza ati agutera imifuko ibiri. Urumva rero ibyo bahanuye byose, yuko ibyo umuhanuzi yavuze n'ibyo abandi bicako byose biriko birasohora. Rero nkashimira Imana ko iriko igomba kugira neza nanje n'umuryango. Yesu nabahezegere cyane.